Belê temaşevanan hêja bernameyan îro Kurdên Anatolyayê êke 500 sal vercê ji welat hatin ji rojhilatê welat yanî ji Îran hatin vercê ve piyavî hatin ve ker hatin ve ga hatin yanî wesayîtan îj neviye 2000 kîlometre ji ve piyavî hatine bajarên Enqere ji ve hatine navçeyên Heymene ji ve hatine dê Baçesar îmro da hatine dê Baçesar da wêne mêvana malbata Abdullah Emektar û qala çeraman dikî. Merhaba. Merhaba, serçava hatin. Çün dike başê? Başın, Xuda savetan di. Eca qala deye bike, deye je ku hatike, kê Diye man hatin. ve qere keyme tabi ecnevitiyin gavretirgel man. Je televizyon ka, je rojnamavan, keyraman qale gittin. Nêzîkî 500-550 sal verceye. Je bakur hatin. Tabi وقت لسر ای افیاسن نه گا و قانی گا هاتگن این شش ماه دو سال و چو زحمتی چو این هاتگن اوره فره این ما nekin yalnız yine man fره zühatin ve ire همان جی هنگل من عادت من چند و هنره من فره مگنه کردین yalnız اوراغل zarugal man edin edin yine dikin ay jekay televizyon gele görsel medya derkeftige meke dikin. Yine man avastın zona man korumuş kırdıgin. Geçme man leser e Zana çün korumuş kirin heya ileme 500 sal verce jura hatin ya ide mekneviye. keçini gelman gevret gelman mekin denno mala ve zona xuman kısa dikin. La no e diye tabi aynı en çoğu dikin e kıyamon diyamon zozonamon ayana ki ve karakatanin korumuş dikin. Ha vayne ire haya zaten که چین و میتوا گورتر ما همان جی دالک مکمر ترکی نزانستایا. وقتی یکی که ترجمان هین بردن و این آراجه کردن ای گاوه یواش یواش این آسیمیله دیدین ورجه اینگل ما نویله دیوین Hine verce ke mesela dedele man jawra hatiye. Kes mes manure ma acaba wê zanen yani 500 sal frê çiye re banê gerçi. جا و نزان دوره و اشرتگل ما جای یکی هات ایره پشت ده سال falan ورجه ایره تا شیخو شاخبزدن millet vekili vi اوا خالقیان عشرت ما اینی شایلو عشرتی ویه تریکان عشرتی ویه او اینگله لور همان هستن یعنی ها و کسی که ما نه چی ناتکن ای وکیلin که اینگل ما قصدگل ما اینگل ما که قال dikin Diye tek hatın direkt yerleşmiş Baçesar biyen diye Dire که hatın yerleşeman hatına ire tabikatın le ire cigirtin hatta جوکه این کدن حیانی که در زمان نفوس سایمه که ویگه گیدی چان جایره دی چانه اولای قاسمونو تویش عثمانجک و دیگه لوره وارد چان و زوزانه پس و ناخر خویان ده بردان لعوره این دکردن ده لوراندگن پایزه دیا کرده بیا و دیار هاتن و ایره. در زمانه که ایرن زمان تامین دکم دو سه سال که این چه سال ورجه خواسته نزانم فرمانی یا این میجو که کی حالا او را برا لوره جی بگیری نای نفوس سایمیده بو. آوانگل اک قاسم بونو آراچ و اک بویا باد او دیگه لیلای دنه ارو و قراسو مراسو آدو کرده او شیخ بزینه لگی لوره مانه جی حتی که جیان جی پرسین جا کنی اینجا حیمن هاتی نیشنه هینه آچو زانی نیمه. نفوسی اون فریویه ورجه فری نفوسه فری فریویه تابی نفوسه فریویه که هاتین لیره شین این حسابی که انزده صفت حیمنه 25 ده شیخ بزینی هستن. چند مزل دادتون مثلا ده هستن ایدمه که یعنی که بجا مزل رو بلی بکی که چند. Yani این ده küçük ser mezelgel diyor dedi eve yine olay yine muşamel و tekiya iniyon هستن. 250 سال falan o yine لنگید که tabi. Fezle jî înman jîn je ewro. Yan ê îrê îme dişin fezle zûyatin heta ê dêyê we falan ê carman marman jî nêzîkî 200 250 sale ke dişin hatin ve îre. Ewan de van Xorasan û falan de İran û hatin. Heta laykiyan tê Çîn lehîne şîn girtin tuvîj levan dêykiyan hesin Ercîş. Ê min çîm dêykiyan dîm Le Erzurum Oltu eynî Şêx Bizinî nerê çim le wî hîne kirin û firê fila û hîn le me hîn estin. Bila bêra xilasê bikîn tiştî şê. Sağ olun firê pê kêfxweş wîn ra mêwan geliman jî zor spas dikim. Spas xweş sağ olasın. Merhaba. Merhaba ve xeyratun. Nav xeyre be nav te xeyr. Şamede. Şama şama be. Şama da onu qala hînê reja Abdullah bê jî pirsîn. Qala deyeton tu jî ja tu jî pirsim deye je ku te kê te verzî ve çe giyan dibiyon. Yani ve rivayet geleke Roma qolê dikin ze İran üzeri yotuyun. Göcepe alında atıyın, yerleşmiş şireviyin. Eke ime huşmandigi ve zeverzi ve kanlı ve go cevte kirdin. Gelir ama koyuncılığı. Gennim. O çok pirsim. Mesela zimiston verjî xordinê on çevî. Vallahi zimistan verzi xordine ma bulgur vi. Sıvacı kavaltı pendir bi, pes fire bi verzi. Ve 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 geçim diyor yani çok zebze, domates و pendir و ganca pendir و turaktı şişnevi. Halo malo. Hala malo davurdun zebakul makola davurdun zeytun hala avana davurdun o geçmez zimistan ica vakar dikirdin şermer nedir çolni fazla. Nedir çolni. Verjî hêrg mêrge. Ve goda kirdin ve bergir Ewan dikirdin. evî tu. Erê min dîme min evana xaz dizanim. Qolê ve ke ve go mesela. Erê hatta la 1953'e dedem motor sendi bir roy diye. Raxuman yani. Min eva da virim nî. Ama ehom sahabi gibi ga ve bergir min de virmeke gol qoş dikirdin, dongel kegel davurdin. O Keyel ve çar avurdin vata. Keyel xermangel davurdin alli çayda o kenar diye, la jör diye, la herkes la der molgal xoy verze molgal en çok yerleşimgel sık nebi. Mali taynavi geniş vilen bunu de dölüm, pej dölüm zebi, xermangel la der mola der kirdin. و برگیر و گاد گرداندن قلبگل ایجازی ساورمیشه ده کردن دنای ده درخستن گنمه ده درخستن جوی ده درخستن سالا سال زبقلگل قرد کردن گنمه داود درانه بقلگل قرتگل خویان دران پاییز سürgel de kirdin. Sürgel man genelde ki payızı xermangel delgirtin de çiyan caziye davurdin. Dixisine dor bayrağı ser caziye der xisine der rakib verzin o Caziye çevî mesela verjî. Caziye civan wî, qalî çevî, pirtal wî, gûrve wî, tişan ço ço sergilenmiş dikirdin. Evana min xaz dîme. Suydu mire verjî çar Süre, süre genelde eke durumu xasû dev davurd, eke nevî vek viranî, tema halqê bazdan, ey zevkû دو تو jin veke ay gav veki de dest bozdan dikutun. Evana xas û şimangiya wey mezigî ay mede bazdan falan kutay. İcazı son zamangalo göç başlamış. Verjî le suydu mire ke micira virim ke mesela veviye sor dikirdin kilek dikirde güç Are kilek dikirdin de göçke eke bekar bî ke zevici veviye ya se damada kilek dikirde veviye dikirde dötgel. Tabii evana eşi qîzikî me eşîn döt. Dikirde veviye dikirde de dötgel zava dikirde de Mêrdgel. Mêrdgel ke evana cevletmiş şun kadere yondu. Bu. Yani yani ço yînî. Rojeke mesela vevye sor dikirin zawa jî di çiya werde yan? Na, zawa di çiya we mal yaxinî xwe ya da êha mirîkî xwe di çiya lûre verzeke eman vevye navir digin di çiya le mole di nîşt seynekê di birdin. Seynekî di tabî doşek doxistin ra zawa leban doşeke seynekê di birdin ke vevye derkevt seynekê di birdin dirane pişte zawa heta îbarik. Tabî du ara nanimane falan ezet îkrem hamirgelê tûp dibiyan êke cixare dibird êke yardimê dikirin yardımlaşma gen çok xaz dêmanî. Şewke dibiya millete çekilmiş dibiya damode du hamiriyê dibirdin ya mal. Seyneke yan on lemê ço mesela? E walla av ya nezanim seyneke dibirdin diran ya pişt damode. Nû te vîrim jî. Erê seyneke dirana pişt damode damode la bon bon doşege zike ro damode do xistinê hamirgelê kes nedî çûyandê. La bon doşek ne niştinê dikel tabii imme hakikaten örf adete saygı hürmet çerçevesinde fırê ra yek saygılı hürmetkarın o geleneğe mon mek nekirvin ansimile nevin ayga ve leşeri mesela orogal giştimon e oy diye şeset mola giyo leşerin turungel mondan no mola vardı ve Kirmancı kısa dikin ve zonê xumon. Yani tahmin dikim ke 500 sal fazlatır adile ansimile nevin. Çünkü da qava da topluma ile fre kalabalığı. Za 80 ba diyor göçgel başlamış. Hatta 80 mamurgel munkelaşer çalışmıştı ya mal ejnevi Cuma ibarı dağıtına diye kalabalık gibi zonê xuma kısa dikirdin. Qava gel monan ço. Sürgel monan ço. Davet gel monan ço. Şemeda bera xilası yekin tiştî Tamam na rata hürmet dikerim. Sağ olun ve xeyratın Sağ ol, ve xeyr olsun. Ağzına sağlık, sağ olasın. Merhaba. Merhaba. Ne xeyr. Deniz, Deniz Öztürkçü. Deniz bra onu jaho jî pirsîn. Tu qala diye bike yani devana jî pirsîn ke kota tu qala berzên ramona ke diye. E tabii ki hamurgel gevretirgel hatta bronkem jî denowyani qısa kird. Mikail abi farklı vet, evi farklı vet tabii ki kesi inmişi tabana nevi. Yani erin sürgün, erin bir nevi tabii ki gevretirgel kolay ki genelde verse diftan siverek otigin. E tabii ki göve ime gencgel araştırmış edikin ki İran, Irak, Lekir, Kirmancı otigin. Yani tabii ki lehçegel ma farklıya. Sıftı otigin agirdi Karacadağ, Konya Karacadağ. Juro eke mala ya hayvancılık ya tabii ki vlavu ya mala ser ya nişin. Evet. O ireme tabii ki e, min hemen sürdürmüş şeylikerim hayvancılık ya. Mola sergel tabii ki her bölge mola oyla yavi leviye, e yavi leviye farklı farklı bölgegel kalıntıyel yan o gibi monastın. E را خاطر که ورژ اشقی و مشکلاجی فزده یا زرار در بیان لدیه لگرد اوی گره توپیه اره توپیه جا دیو تاب که ورژ اودگل Tabii من en son giyama udegel piramidgel datan de niştan. Ve rivayeti evan arişin. Tabii ki me evana fre fakiri kişadın. İme ve ve ne giyin. İme tabii ki ja modern bir hayatı başlamışın. ای گوه زارو المان ل کارگل خویانه ای که ل اروپا من هستن ای وکی مگل چی ل دیه همان حیوانچılık çimçılık uğraşmış duyum. Verzi خوری مریه چون شوشتن؟ ای والا فرض تمه خوریه جوار را داماده را ای که سوریوی رای حاضره که یا قمشیل دیوانه یک دچانه درار و شرطانه دلخستانه را وردانه جیوانه کردانه ایجا تاب که او چقدر باشتı قوی باشtık parası ایران. Bir sürü gelenek manavit ama. Öfadeteman heya nû je vîro nekirîn ha sare dêyî me ne heymane eşretê toplamê yani me werde gozgoz werde turin werde şaylo giya re iletişimin giyektinî nasîn. Rayek jî gî saygılîn. Herhangi bir sıkıntı sorunu kiman derna yekişnî. Hayvancılığa ile me çün dike de qalê bike. Wela hayvancılığa göve her keftîne yayla yani tabii ki ve Kirmancı ve şin zozan. Zozan yani. Eri Allah zozan min je mevki diye alaka biriyim yaz kış de sala alura. Sala heft bank heş bankê Allah otlağa. Ay gavajî ta zimistan jî zaten yani oya çend salî ke berf jî. Verzê kere çiyane berege vêrvitin ya. Diye vîrit ki mesela jingel kere çiyan. Ereke çiyan du dêtanê bilmem înê kilan ay gava wan esnaye. Yani ay gava o dalikel mane jniye min de vîrim diye pese du ca dêtan yani. Ay gava tişta çû jî. Qola ve ke dêtinê ke mesela je şîre çwere kerin. Je şîre lorer kirdan, pendirer kirdan, turaqer kirdan, rûnê xweyan delgirtan. İca je kuyruk yağıya razımistan yani verjê rûnê wînê ji ney fetnî. Je ve razımistan delgirtan ve Swazingel aş dikirdan yani çay may o çağa ejnevî Swazingel aş wî. Verzê jingel çwere kirdin de vere xweyan pirtolgelê. Lo pirtolgelê fîstan dikirdan erê ceket dikirdan erê û ve verjê yani ve zana wana işin. Qewê dikirdan erê û tasma masma dirana sere. Verjê min wana sonê le tabii ki min xwerzê gozgozim le gozgoz dîmiyan yani mim kelim lo şekil gelerîm. Bu kadar yani ya gavajî İde me aynı diçiye şêr û riyay. tabii ki yani. Zor welat le îro ve. Zor welim min hanımê xwe mala îro zarû ki mala la me yekî la Ewropa yekî jî la şêre. Verzê xweş wî yan îre me xweş wî. Tabii ki verzê xweş wî çünkü verzê gire diyevîn yani min hemen hemen 54 salim ji dê salî û 45 sala re fîrme û çaxa diye firê qelebalixî peş tene qawara Êrişim verzê feqîrî firê wî em erişim xweş. Huzur evi, huzur evi. Tabii ki verzê başka yani saygıya, sevgiye, girişiye de yabancı ve ki padişahı karşılamış idikiler. Ya gaver çeri ya tabii ki o çağa ulaşımız dev girişiyan misafir dimayan, hin dimayan. Teniz da xilasekîn qeteyê şêr roman. Kevî şêr Valla ben Coya qeteyê Kelami wî. nezanim valla. Ne e tamam. De sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Ray ve gelci ve khairatın tekrar. Spas dikim, teşekkür dikim. Merhaba. Merhaba. Şimdiki başı. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Doy onu qola şema da ona pirsim. Tu ji qola verjê mesela verjê le diye xurî miriye çün şuştin. Ona demeye jî yan pirsin ke diye ke o te je ku te ona qola iste tu ji qola bike juru. Valla Vercegi önce e, yine Şeyh Bizin aşireti. İyi ve Fere dinlemiş yandıkin. Ferece geldikin. Gi gencin araştırma yapmadan, e, fikir yürütmeden bilgidirin. Je Diyarbakır attıkin, je Erzurum attıkin, hepsi. Ve kasake araştırmış kırdığım ve kasake fikir yürütmüş kırdığım Şeyh Bizin'in ana yurdu, ana vatanı Haymana. Bunun dışında hiçbir yerde bulamazsınız. Eğer raça dıçu le ine Amasya Merzifon 8-10 para dez je kuatınca hayman attık. Le Boyabat de pazetene dez je kuatınca hayman attık. Le Gerede je kuatınca hayman attık. PGG je doğuya attığın, erek je doğuya ne bir attık. İnsan da bekli fikir yürütmüş. İnsan da bir vakasaka xwandığımı. İlerlemiş kirdim, fikir ütmüş kirdim. Yavuz Sultan Selim zamanında sürgün attı, sürgün yan kirdi. Yani maviş. Aço yine ço neke ve göçebe hattığın ve ke göçebe van da duan yanla Erzurumini, duan dala Mardinimini, duan dala İremi de ço ço ona İrem. Sürgün olarak la ura isyan kirdığın Şeyh bizim topluca bir şekilde Erbil. Erbil'den ge havırdığından da haymene yerleşmiş yan kırdın ki isyan nekin ke tor tarafyan boya girtin ravake gördü doğuya gördüğüne geçilmiş ne bileyim. Ayağına attın ve kasaka min araştırmış kirdik. Bunun dışında buraya gite gite ne bir şey mesela gece Diyarbakır attı ya. Eğer de bir hakikaten o diye ve 2000 mallı, 3000 mallı. Haymana hattıga o kadar eski göç ver ki edin göç dağı. Çiğe Samsun, çiğe Şurin, çiğe Rasya o kadar ki geçmiş bir hiniyes yani. Geçmişiyes. Yani vakası ayongala rava işim yani de Türkiye'man dirve gevşice doğumu yattığın tek ana yurdu Şeyh ana yurdu Haymana. Lüre göç dağın, avana göç dağın, Haymana göç. Rast. Evet. Verce dayı lediye, çend sol tu dayı, sol Ben hafta o du Maşallah. Evet, Allah razı. Verce tu ledemiye mesela قال پیرمرد گل ورژن جایی که بچه گیان بیان گیانه یا گینه و چه Vallahi giyaneyan, giyaneyan sala sal lesere ziyane bi. Başka temel iddigal xumana aya ek mişukin evek mi tişte açuj nevi sala saldı vistan ziyane ke payze çahat lesere qard kirdin je baqalga je şere je qard kirdin ke payze cihat teceder dixistin dağıtın je değil yu genimdir ona bir qardyalı koyandır. Bineci de kirdine ardu, bulguru bilmem çera kışlığı koyan. Geçmeyen lesere eyevi fazla Yine min yani işnev yani ki bağ, bahçe yetiştir atışta şu an işnev. Şivingel verceğin çün kirdin şivine. Şivingel, şivingel Allah göstermesin ki ey gibi yek ömürde demişin ama yaşlı ama ihtiyar. Ki yek ömürde tam sihat çar hafta kim yas bağlamıştı kirdin. Millet daha dıç yatıştı. Hayat du hafta hatta si hafta merdiya serişe ne ditişan. لبن که مال مردگه یکی تراشو که ایره مهنه تراش که او مالا دو ماه نه و کس ندویا çünkü که atına no diyor yeki ne demali ma şabige eyli maşa böyle bir gelenek havi değil. Xordun morduna vaxta çün dikirdin şivine xorduna. Xorduna vallahi اگر mesela mal yine mal mırdıge dest yana tiştine dıxist. İmro iqum şeda vurdu. Sıvay o şeda vurdu. Çend روش نیشتن دست yine yemememe ne dixistin hamsegel davurdine idare kirdin yani ki kapı komşuya sıvayı dike evi ravidi bir evi ravidi bir yani güzel bir gelenek yavi er ramirdi mirdi ayrıca emirdi yalman kemird mesela da banyo çar peş tane bayram ya geçmiş idi çen hala hala o bayramı mala ziyaret dikirdi. Ey falan cezur, si salverce o kemirdige. Disan dıçan gel cez gel cev çin cev pırçın o kir. Ey geve tama bir ruj ke çünkü ruje dike mevdu düş. Kala bir xılas ekin ama do qatacı gurani viş ke. Vallahi renk verin en azından ani mini. Evet çavuş. Allah çao tabi tezone Zore xovare Hoy hoy bese hoy hoy bese ve tem kerde ve hema qase hemen khurt lagiyam dam ve tara ve ve khadane hasib. Sağ olasın, fazlakin sağ olasın. بله تماشاوان نجا برنمان ایمرو کردن آناتولیا یعنی هاتینه هیمنه هاتینه ده با چسار فری فری من خوش هاتن قالا ورجه کتن ورجه که دیان جه کو هاتیه که هاتیه راچه هاتیه قالا و کتن که جیرو ولا و کوک بیین قالا و کتن قالا نو عشیرته کتن ورجه که بچه گیان دبیان قالا و کردن آجیرو جده با چسار ایک ولا به اروپا جوی سلاب گرم آجیرو را گشتیان راز دکردین برنامه من خلاص دو حتی برنامه یادن ببین خیلی خوشی.